i zelena, sanjam ljeto u afričkim bojama. Crvena, žuta i zelena, sanjam. Nüüd ollaan pulassa, ehk siis teisisõnu olen pulas. Olgugi, et mu selja taha vaadates ja seal seda kolossumit nähes võib jääda mulje, et ma olen hoopis Itaalias, Roomas. Aga ei. Ja see on ka näiteks üks põhjus, miks on Horvaatia üks minu lemmikriikidest ja miks ma sellest nii väga lugu pean ja miks see on üdini tore riik. Sellepärast, et Horvaatia on nagu väike Euroopa. Siin on kõik asjad olemas, mis mujal Euroopas. Okei, mõned asjad loomulikult on puudu, aga siin on olemas mäed, siin on olemas fantastilised mägiteed, mida sõita. Siin on olemas rannikuteed, mida sõita. Siin on olemas oma Rivera, mida sõita. Siin on olemas fantastilised looduspargid, siin on fantastilised inimesed. Siin on väga palju käia, näha ja vaadata. Ja see ongi kõik see, mis teeb Horvaatiast ühe igavesti ägeda koha. Muidugi selle väikse ülakomaga, et tegelikult see Horvaatia huvitavam pool on see rannikupoolne äär, et see sisemaal. Ma olen seda ka mõned korrad sõitnud ja ega seal peale tegelikult katkiste majade kuuljaukude ja veidi siukse vana ja räsitud olemise suurt midagi pole. Aga kui näiteks sinna maandute ja rendiauto võtate, siis pange kohe sutsaki läbi mäe siia ranniku poole ja siin on kõvasti ja huvitavat ja põnevat sõita, nii et jääb eluks ajaks meelde ja kutsub ikka ja jälle tagasi. Horvaatiaga on muidugi see lugu, kui te siia autoga satute, siis minu teada on Horvaatia üks sellistest riikidest, kus on metsikul tööbimine keelatud, sa pead igaks juhuks minema kuskil kämpasse. Eks ma panen selle korra proovile. Esimene öö ma olin juba ära siin Pula lähistel väikeses rannikulinnas. Ööbisin sadamas, ostsin ilusti parkimispileti, kuigi sellele kirjutatud, et kämpereid ja telkida midagi ei tohi. Aga ega ma kämperiga ja telgiga ei olnud ka, nii et võib-olla see oli mingi pehmendav asjaolu. Aga praegu jätkame põnevat sõitu mööda Horvaatia Rivierat Opatja poole. Crvena, žuta i zelena, sanjam ljeto u afričkim bojama. Crvena, žuta i zelena. Selle Horvaatiaga on veel mingi selline teema, et ma ärkan siin ellu. Kuidagi hoopis teistsugune hingamine tuleb sisse ja kõik on kohe kuidagi nii hea ja nii mõnus ja nii kodune. Mulle väga-väga meeldib Horvaatia. Huvitav on ka näiteks see asjaolu, et olgugi, et tegemist on praegu 6. oktoobriga, mis siis on, kui nüüd järgi mõelda, siis tõenäoliselt ikkagi kas siis hooaja viimane piir või siis on hooaeg juba ammu läbi, siis tegelikult sõidab siin meeletus koguses matkaautosid. Et ei tea, kas nad on siis hiila peale jäänud või kannatab siin siis ka oktoobris rahulikult puhata. Küll paar kämpingut on vahepeal kinni olnud, kus ma olen eelnevatel aastatel ööbinud ja kus ma tahtsin kindlasti läbi käia. Aga ma arvan, et ma sellest järeldangi, et see oktoobriga äkki lõpeb hooaeg ära, et siis osad panevad oma uksed kinni ja teised, kes siis paremini hakkama saavad, need võib-olla jätkavad. Aga samas mere äär parkimiskohti täis, seisa ei ole, seni kuni tuleb politseionu ja siin minema ajab või mine tea, mis seis selle metsikul tööbimise keeluga siin tänapäeval on. Sad ide pjesma, još jedna naša, što se sluša vazda kad je puna čaša, kako to već ide kad je nasto... Horvaatia lõpp on nüüd juba käega katsuda, siit on üksikud kilomeetrid siis Montenegro piiri peale ja see tähendab kahte asja. Üks on see, et mul õnnestus seda kaldaäärset tööd Horvaatia ülemisest punktist kõige alumisse sõita umbes 1,5 päevaga. Ja teiseks õnnestus seeläbi mul ära lõpetada oma üks kunagine unistus ja ma tahtsingi sealt kõige ülemises punktis Sloveeniast alates kuni siis kõige alumise punktini selle kaldaäärse tee läbi sõita ja nüüd on see siis tehtud. Et Splitini ma olin varem selle ära sõitnud, aga alumine osa oli mul sõitmata. Nii et nüüd võib ühe unistuse jälle panna ilusasti nagisse ja võtta ette järgmised. Banja Leglo,
Montenegrost rääkida, siis Montenegro oli 3. riik, kus ei sadanud. Soomes ei sadanud, San Marinos ei sadanud ja siin nüüd selles Montenegros ei sadanud. Noh, seda Montenegrot muidugi oli ka ainult 117 kilomeetrit, aga noh, asi seegi. Ja iseenesest siuke tore kihvt riik, kindla peale tasub siia sõitma tulla, kui jääb niimoodi tee peale ette. Eks ta natukene võib-olla selline ajahamba poolt veidi ammustatud on, aga rannikuäär on kihvt. Ja selle poolest jääb ta meelde, et siin on ranniku täis naisi, kes spinninguga kala püüavad. Se on oi zaporedi počeo da divlja. Klikao sam usput, jebat mater svima. Gazio pudade jer sam htio da plivam. Kad smo stigli dolje, još nije bila zora. Parkirali na plažu na Huvitav on Montenegro juures veel see, et nad kasutavad eurosid. Ma ei oleks selle peale ise tulnudki. Ja poes siis küsisin, et päriselt kasutate eurosid. Ütles, et jaa, et ainult eurosid praegu kasutamegi. Ja ütles, et for now, et noh, mine tea, mis siis on. Čuo si na radio, pa ti banja leglo. 6. svijet, reggaeton Montenegro. Reggaeton Montenegro. Reggaeton Montenegro. Crnogorski reggaeton, pojačajte mi ton. Donesite mi crmičkoga vina balon. Kad sve to popijem, adio ti bon ton. Mrsim jezik i još mlitav ko kondom.